Asupan nutrisi aku sampai sekarang bikin makanan sendiri. Ya ikan, terus daging, bikin kaldu juga kaldu sendiri. Terus kalau makanan luar tuh kadang kalau khusus liburan doang tuh baru jajan-jajan. Terus di rumah juga aku kasih minyak ikan sama multivitamin karena kan lagi masa emas nih, sebisa mungkin kasih yang bagus-bagus terus sehat, karena aku kasih ini tuh minyak atsiri itu loh yang di telapak kakinya. Sama orang lain tuh bisa ngambil sesuatu sendiri, ngambil minum sendiri walaupun masih 2 tahun belum ya. Ya itu menurut aku sih ya alhamdulillah dia termasuk mandiri. Tapi kalau ke ibunya, kalau ada ibunya pasti aja. Aku tipikal yang mungkin waktu pas lagi 6 bulan sampai setahun aku 6 bulan sampai setahun aku masih masak sendiri gitu kan. Tapi kalau udah masuk 1 tahun kan alhamdulillah dia udah bisa makan nasi segala macam. Traveling juga nggak susah-susah banget. Jadi ya masak sendiri pun iya, cuman nggak gampang ternyata untuk